laloe até. Fadilatul jamaah, ini keutamaan berjamaah. Bersabda Nabi alaihi salatu wasallam, "Salatul jamaah tafdulu salatal fardhi bi 27 darajah." Keutamaan jamaah mengungguli, melebihi atau mengungguli salat sendiri dengan 27 derajat. 27 tingkatan beda antara sembahyang sidroe dengan sembahyang berjamaah. Pulang meunyoe tatem pakèk siwak. Ha. Meunyoe pakèk siwak, saboh sembahyang dua rakaat atau saboh sembahyang pakèk siwak leubeh gèt daripada 70 rakaat. Ha, berbeda. Ureueng beu-e pakèk siwak, beu-e bak ba. Jih siwak meunyoe ka biasa neuba, han tuwoe lé. Ilôn kana ka lôn peubiasa, nyoe pena ngon siwak biasa cit watèe lôn jak, han meurasa meuhana langkeh. Beutatem lagèe nyan pun tapaksa droe tilèe, tapaksa droe, walau ka tateubiet 'oh jalan, kuman ka tuwoe siwak, beutatem woe rumoh. Nyan na padum goe tapeugèt lagèe nyan, teungoh tateungoh jak barangkaho, tapeupastikan ilèe peue na roh tamè siwak peue hana. Taneuk seumayang, takeuneuk takeubi siwak. Lagèe nyang ka lheueh peunah lôn peurunoe, siwak. Ha. Baru takbir. Nyan meurumpok keutamaan sama lagèe 70 boh seumayang. 70, kon 70 rakaat, 70 boh seumayang. Jadi, saboh seumayang deungon siwak leubeh gèt daripada 70 boh seumayang tanpa siwak. Man na peutanyaan, meunoe peutanyaan, meunyoe seumayang jamaah 27, seumayang pakèk siwak 70, ka le siwak goh? Nyan na geujaweueb lam Tuhfah pih na geujaweueb. Teutap le jamaah. 27 jamaah, 27 rayeuk-rayeuk. 70 keulebihan meusiwak, 70 ubeuet-ubeuet. Tamsilan jih meunoe. Anoe saboh intercooler ngon anoe saboh geureubak solar. Beutôi kan? 70 geureubak anoe ngon 27 boh intercooler. Kadang-kadang saboh intercooler 60 boh geureubak, geureubak sorong biasa. Tapi geureubak sorong, peue nan sorong? Grek, ha. Grek. Nyan mudi rayo ikheun, mudi na ipeugöt teumpat beuh-beuh broh nyan. Ha, iboh nan ideh rayo. Grek lah. 70 grek anoe ngon 27 boh intercooler anoe soe le? Le 27 intercooler kan? Walau bilangan jih leubeh le 70. Tapi 70 nyan ubeuet-ubeuet. Meunyoe neutem padu antara siwak deungon jamaah, meulapeh-lapeh lom pahala. Padahai buet-buet biasa nyan. Tapi le ureueng hana tem peubuet. Dan siwak nyoe membantu tanyoe saat maté untuk mudah mengucapkan la ilaha illallah. Rayeuk that fadilah siwak. Itu kadang-kadang rukok tapi na tak sembahyang peuduek rukok lé keu siwak cuba. Ureueng nyoe tabalek na, meunyoe han ék boh rukok ka keu bak meunan ilèe na peundapat nyang peugah jeuet. Ha. Tapi usahakan siwak bèk tinggai. Sikureueng-kureueng siwak meunyoe beu-o neumè kayèe nyoe, ka keu neucok ujong bajèe. Mai kheun gob, cok ujong bajèe, neuuet gob ngon ujong bajèe nyang ka meurumpok pahala siwak cit. Atau pinjam jaroe ngon, pi tampa dia. Nyang hanjeuet ngon jaroe droe, meunyoe jaroe droe nyang hana kira, sabab siwak nyoe ngon alat, barô kheun alat beubèk meusambong ngon tuboh tanyoe. Jaroe meusambong ngon tuboh hana kheun alat. Jadi paleng kureueng pakai ujong bajèe atau pakai siwak. Meunyoe lagèe nyoe siwak lagèe geuanjur lé Rasul, kayèe arak kheun. Kayèe arak atau kayèe siwak. Inoe dum ka ipeubloe, inoe hana payah meunyoe jameun payah di Arab, inoe dum. Babak keudè nyan ka na ipeubloe kayèe siwak. Jadi, seumbahyang beurjamaah meurumpok 27 boh deurajat, meunyoe na siwak tamah 70 lom. Berkata Ibnu Abbas, "Man sami'al munadi wa lam yujib, lam yurad khairan wa lam yurad bihi." Lam yurid khairan wa lam yurad bihi. Orang yang mendengar panggilan, na ureueng hôi, munadi. Munadi orang yang memanggil. Orang yang mendengar panggilan tetapi tidak menjawab, niscaya tidak menginginkan ia akan kebaikan dan tidak diinginkan akannya dengan kebaikan. Arti jih, ureueng nyang hana menjawab panggilan, nyoe hana menginginkan kebaikan dan tidak dikehendaki oleh kebaikan. Arti jih, na panggilan untuk sembahyang tapi han tatem, han tatem berjamaah, tatem piléh sidroe teuh. Nyan berarti tanyoe geuanggap ureueng hana menginginkan kebaikan. Kemudian Nabi alaihi salatu wasallam bersabda, "Man shalla arba'ina yauman as-salata fi jama'atin la yafutuhu fiha takbiratul ihram, kataballahu lahu bara'ataini, bara'atun minan nifaq, bara'atun minan nar." Orang yang salat selama 40 hari, Akan satu, akan salat dalam keadaan berjamaah. Tidak pernah luput akannya dalam salat oleh satu takbiratul ihram pun. Insya Allah tulis baginya jaminan dua kelepasan. Kelepasan daripada sikap munafik dan kelepasan daripada apui neraka. Geukheun sumbayang arba'in. Sumbayang arba'in na dua boh riwayat hadis. Hadis nyang paleng le sumbayang arba'in 40 uroe, kon 40 boh watée. Maka na sebagai ulama Aceh kan hana geuakui arba'in nyang geupeubuet lé ureuëng nyang umrah. Karena 8 uroe. 8 uroe, siuroe 5 boh watée, 5 kali 8 sama dengan 40. 40 boh watée, kon 40 uroe. Nyang na kon 40 uroe kan. Barangkasoe sumbayang 40 uroe. Sumbayang berjamaah. Bék luput takbiratul ihram. Mana bék luput takbiratul ihram? Meunan Allahu Akbar teungku imum, tanyoe likot langsung Allahu Akbar. Nyan ék tajaga 40 uroe. 40 uroe nyan 200 boh watée sumbayang. 200 boh watée sumbayang ék tajaga, meunyoe siuroe mantong hana, keumbali keu nol. Hana sie. Meusiuroe bék terlewatkan. Nyan geubri dua boh jaminan lé Nabi, terlepas daripada sifat munafik, lam udeb tanyoe hana sikap munafik, dan terlepas daripada nuraka uroe akhirat. Man arba'in nyang geupeubuet lé ureuëng jak haji atau umrah nyan pat dasar huköm? Na hadis laén. Tapi lam teks hadis nyan Nabi na neukheun fi masjidi haza. Barangkasoe sumbayang 40 boh sumbayang, kon 40 uroe, 40 boh sumbayang, 8 uroe berarti. Pada masjidku yang ini, ha. Meunyoe sumbayang 40 uroe bunoe geubri dua boh baraah, hana geukheun lé Nabi pada masjidku yang ini, jeuet inan Blang Pulo. Siuroe peureulée beuterbebas pada munafik dan terbebas pada nuraka, neujaga mantong 40 uroe beuterus menerus, bék neujak saho ju neuazam, lheueh takbiratul ihram imam langsung droeneuh jeuet likot. Nyan meunyoe ék neujaga 40 uroe 200 boh watée sumbayang, nyan na jaminan terbebas daripada sikap munafik dan terbebas daripada apui nuraka. Nyan hana meucé bak meuseujid Nabi, barangkapat meuseujid jeuet. Adak kon meuseujid pih jeuet, bah na geucikok meuseujid, na penting sumbayang jamaah, di rumoh pih jeuet. Nyan meunyoe taneuk praktek kan, tapeugét perjanjian laju komitmen ngon sidroe ngon. Na pakat sidroe keuh terbebas daripada nuraka dan munafik. Nyoe pakat nyoe peugét janji ju dua. Nyoe na peureulée jak, hon tajak beudua. Ha, ti neuk jak takée ngon, mandua jak, nyoe jak sidroe. Trok keudeh watée sumbayang adak gob kali jamaah, tanyoe teutap jamaah. Nyan meunyoe ék tajaga 40 uroe, 200 boh watée sumbayang, insya Allah lagée geupeugah lam hadis nyoe. Geubri dua boh baraah, terlepas daripada munafik dan terlepas daripada neraka. Adapun amalan arba'in lam jangka watée 8 uroe, nyan dasar hadis laén, nyang dalam hadis nyan geuseubut fi masjidi haza, pada masjidku yang ini, kata Rasul. Tian harôh masjid laén. Berarti meunyoe 8 uroe arba'in nyan nyang na Madinah. Meunyoe di Aceh atau barangkapat nyan hana 8 uroe arba'in, payah 40 uroe. Fadilah sujud, keutamaan sujud. Bersabda Nabi alaihi salatu wasallam, "Ma taqarrabal abdu ilallah bi syai'in afdal min sujudil khafi." Tidak ada mendekat diri, tidak mendekat diri seorang hamba kepada Allah dengan sesuatu yang lebih utama daripada sujud yang khafi, sujud yang tersembunyi. Mana sujud yang tersembunyi? Yaitu sujud yang tidak dilihat oleh orang. Tasujud di teungoh malam hana soe kalon atau bak teumpat nyang terasing terpisah, nyan saat nyan tanyoe paleng toe ngon Allah. Berarti meunyoe tasujud bak teumpat ramé, pulom taseumbayang lam keuadaan ria hana keuikhlasan, nyan walau lam sujud hana geuanggab tanyoe toe deungon Allah. Maka geupeugah lé salah sidroe sahabat Nabi, yaitu Saidina Ali bin Abi Thalib, geuyue beuleu meudoa lam sujud. Sabab saat tanyoe sujud, saat nyan tanyoe paleng dekat dengan Allah. Nyan bukti lom Allah kon ateueh arasy. Meunyoe Allah ateueh arasy, pane tanyoe paleng toe ngon Allah watée sujud, justru watée dong. Ha kan? Meusti Allah di arasy, nyoe watée dong. Nyang paleng toe, nyoe meusti nyoe dua tingkat. Soe nyang seumayang bak lantai dua, nyang paleng toe ngon Allah. Karena Allah ateueh arasy. Tapi karena Allah tidak berjihat dan tidak bertempat, maka dalam hadis ini Nabi menjelaskan tidak ada tempat yang lebih dekat seorang hamba kepada Allah lebih utama, yaitu selain dalam sujud. Nyang beda peugah Tuhan lam tanoh. Karena ada sujud leubeh toe. Diriwayatkan bahwa sungguh seseorang berkata bagi Rasulullah, "Ud'ullah ay yaj'alani min ahli syafa'atika." Na sidroe ureuëng geumeulakée bak Rasul, "Wahai Rasul, neulakée doa bak Allah siat keu lôn, lôn meuteumasok ureuëng nyang mendapat syafaat Droen." Mohon olehmu, wahai Allah, agar aku dijadikan termasuk orang yang mendapat syafaatmu. Wa ay yarzuqani murafaqataka fil jannah, dan bahwa Allah memberi kepadaku dapat berteman denganmu dalam syurga, dekat denganmu dalam syurga, murafaqah. Diseuôt lé Rasulullah, "A'inni bi kasratis sujud." Bèk yum doa-doa tok, bantu lôn siat peuleueh sujud, kheun Nabi. Dia ka meunan dum, bandum ladôm peurah kheun, nyoe Teungku, neuseumeubeuet dak keu aneuk-aneuk kamoe gampông, peugadôh jahé awak nyoe, lawét nyoe ka lalée that. Ha, ikan geubayeue listrik keudroe, geureuloh balée beurot keudroe, kan biasa deh, kan. Tena ureuëng seumeubeuet lam gampông, tapeutô Teungku, tapeugah nyoe neukalon aneuk kamoe siat, neupeubeuet siat. Ingat listrik bayeue keudroe geuh. Ha, nyan na balée ka rab rubah geuh, urusan droe hana peugét. Ha. Nyan lagée Rasul jaweueb. Rasul kan jaweueb, "Bèk yum doa-doa tok, bantu lôn." Deungon cara bantu, peuleueh sujud. Artinya, meunyoe tayue meudoa bak Rasul tok, neumeudoa lôn meureumpok syafaat. Tayue hana tem sujud, hana tem seumayang, nyan hase cit. Jadi, bèk tapeusibok Rasul lé untuk uroe akhirat. Jadi, Rasul uroe akhirat tinggai dak geulakée syafaat keu tanyoe bak Allah. Allah mudah geubi, karena tanyoe teumasok ahli ibadat nyang udeb. Meunyoe tanyoe hana teumasok ahli ibadat, tasujud beu-o, seumayang meukiblat dan tatuho, talakée bak Rasul neumeudoa lôn beumeureumpok syafaat uroe akhirat. Nyan tapeusibok meurepotkan Rasul lom uroe akhirat. Sehingga bèk sampai payah geumeuseuôt-seuôt sambot ngon Allah. Ban geulakée bak Allah, Allah geupeugah peue lakée bantu nyang penting seumayang tan. Bèk sampai lagée nyan. Ha, nyoe keuh maksud daripada neupeugah lé Nabi, "A'inni bi kasratis sujud." Tabantu lôn dengan memperbanyak sujud. Geupeugah lé Abu Hurairah, yang paling dekat hamba kepada Allah apabila sujud, tempat yang paling dekat seorang hamba kepada Allah, yaitu apabila dia bersujud. Maka perbanyak olehmu berdoa ketika demikian. Geumeudoa di sujud. Tapi nyan doa masa Aceh latih, bèk iteubiet ngon lidah, iteubiet ngon lidah bateue seumayang. Nyan doa masa Aceh hanjeuet basa Arab, doa mantong latih, Allah geuteupeue bak talatih. Man Saidina Ali na geupeugah, "Min ahabbil kalim ilallah ay yaqulal abdu wa huwa sajidun, zalamtu nafsi faghfirli." Nyan lakée, bèk lakée beulaén. Termasuk yang paling cinta kalam kepada Allah apabila seorang hamba sedang bersujud, yaitu hamba tersebut berkata, "Zalamtu nafsi, Tuhan, aku telah menzalimi diriku, faghfirli, maka ampunilah aku." Nyan talakée bak Allah. Sebab nyoe saat mustajabah, geutanyoe kadang-kadang talakée peue laén. Na cerita, peugah cerita lé bacut nah. Salah sidroe, Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki, nyang meuninggai 2004 di kota Makkah, atau biasa dipanggil Abuya Maliki. Gobnyan bak saboh saat geuwoe dari jak dakwah malam, hawa geuthat bu mandi laham. Mandi laham nyan bu Arab. Ikheun lé ajudan gobnyan, "Wahai Abuya, inoe hat nyoe ka teulat, han tatupat lé mita bu ka itôb." Tapi karena keinginan gobnyan hawa that, tiba-tiba karena saboh karamah dan keumuliaan trok ureuëng jak intat bu mantong seu-uem. Nyang seucara adat han mungken. Hai toko ka itôb. Hawa mi udeueng padua malam. Keudè ka itôb bina. Tiba-tiba na ureuëng jak intat saboh pingan mantong seu-uem lom. Ha. Maka saboh keajaiban. Disingkat cerita, lheueh trok ureuëng jak intat bu nyan, Abuya neuklik, hana neupajoh bu. Kan ka geutanyong lé asisten nyan bunoe-bunoe, neupeugah droen Abuya hawa that keu bu mandi laham, bu sie nyan. Nyoe ka trok bu hana neupajoh ka neuklik. Geuseuôt lé Abuya, "Lôn klik, ternyata Allah geusahuti peue nyang lôn inginkan. Peue nyang lôn inginkan Allah geupeutrok. Pakon han lôn lakée keuampunan, maghfirah mantong, geupeu makanan." Nyan geuklik, hana jadeh pajoh bu. Ditingat geuh, pakon han keuampunan Allah nyang lôn lakée. Karena kadang-kadang saat geuinginkan nyan lé Abuya bunoe teungoh watée mustajabah. Jih lagée nyan cit teungoh lam keuadaan tasujud, taseumbahyang, bék laén dak lakée nan, lakée keuampunan. Tapeugét peurnyataan bak Allah, "Lôn ka lôn zalim droe keudroe, ya Allah. Lôn ka menganiaya droe keudroe, ya Allah. Lôn peubuet dosa dan teukeudi neuhuköm kon droe nyang zalim lôn, tapi droe keudroe lôn zalim. Uroe nyoe lôn lakée amphon bak droe, faghfirli." Nyan talakée lam sujud. Karena teukeudi nyan mustajabah, tanyoe mendapat keampunan dari Allah. Ureuëng nyang ka mendapat keampunan dari Allah, pasti nyang laén geupeunuhi lé Allah. Hai ureuëng ka ridha, tanyoe meunyoe ka ridha lé Allah, nyang laén hana peutanyong, pasti geubi. Ka nyang penting that ridha, ridha Allah. Jadi, haba Saidina Ali, haba nyang paleng geugalak lé Allah dikheun lé sidroe hamba ketika dalam kondisi sujud, yaitu, "Zalamtu nafsi faghfirli." Lôn, lôn zalimi droe-droe keudroe lôn, lôn zalimi diri sendiri, maka ampuni olehmu akan.